Flag post ko. Rapiu tu thonlo, patu kahumbo kyga, Tingwang tu thonlo, pagu jengtan situ tinggen ga thonlo. Tingwang ladkeng kengkiu khaiboga chiukhai lumai mathiu riga Rapiu niu thoikhaibo thiulo. Nthainai suan gu maduiga haichiujiu Tingwang tu thon kham raleng wangkhai lanjiu kabammai mathiutu Tingwang jeng gasu thonkiubo din madu khai-e. Haichiujiu aliugu tiendon hai pawan di bui khang kamibo kumjiu, haichiujiu pachalijiu tadkiu ra kam mida khai chiujiu, iniu thainai suan tadkiu karabo gu tiendon hai mathiu khuga kengkiu khailu sai, haichiujiu pachali pachali thiujiu thainai suan gu tiendon hai tadkiu ra kamne. Thainai suan tadkiu rabo tiendon haiga 17 January 2022, chara pung 6 paphan ganiu pung 8 paphan. Suan gu madui haiga, sai moderator, Wibam Thiuraibo, Assistant Pastor, Rianglong, Rianglong. Chiusai sigasuniu praise and worship haisira chiujiu tadkiu loi bamna. Chiusaira opening song chiu khailan bamme pachali ga sai haiga Joyson Group, Joyson Group haitu chiujiu opening song leng khaijiu bamme. Sigasuniu invocation prayer sai Assistant Pastor 2001, kulam suniu lukhaine. Sigasuniu Choral Voice 2001 Choir. Introduction and Presentation, siga Jubilee Committee, kulam suniu sikaru ne, sigasuniu Special Music sai, Guest Singer, gasuniu Scripture Reading, haiga Levit, Nkao Pastor, haichiujiu pakhulam suniu lukhaine. Sigasuniu Choral Voice, Local Choir, Message Preacher, Closing Hymn, saira Christian Duilui, 427, Key B, beating 4/4. Sigasuniu Benediction saira, haiga mai mathiu khaine, mass spoken prayer chiujiu khaine, chiulu saira, asibo kanambo rathoise, munkum rathoi chiujiu, Pastor Widabo, Reverend Widabo, UBC Pastor, kulam suniu chiujiu Benediction gu haise lukhaine, jukhaine. Katiubose, thainai suan tadkiu karabo gu tendon haise, adiujiu raijiu, mathiu khuga din madu khai-e, chiusai tuhoira, pachali thiujiu opening song thiukhai-e, siga Joyson Group, khulam suniu chalui hai chiujiu kingra kamne, paliuniu wang pawan thinghai sa wine. Lepadbo lui thiukhaibo Joyson Group, naliu kam wi-e. Thonkiu-e chiujiu Tingwang niu naliu riga thoikhai sanbo thiu milo chiubo su akhulam siniu dindu paikhai-e. Chiujiu tuhoi pachali thiujiu aliu invocation hai Assistant Pastor Tadon 1 lamsuniu wang pawan lukhai sai wine. Ga kakheng thiukhaine. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Rapiu Tingwang, nangniu lungsa khai kabibo peng gasu, nagu lungsiat katum si nabangmai aliu natu thonjiu bamme. Thainai di Rapiu Tingwang, aram bam Railong Baptist Church phumling maidung kangniu marang sukhai kabambo tiendon ngamkam sidi Rapiu, wijiu Rapiu, tadkamibo pawan gadi Rapiu nangniu majang khai-e. Thainai ringting kasan, demi kasan, pawan kawibo daolanjiu Rapiu natu kahumbo madui haidi thinsu haojiu bamme. Mathiu nagu pating pawan Rapiu niu ben gansin khai-e, Rapiu nangniu phakhaijiu majang tathui khai khe leng jamna pumtan kabambo Rapiu Tingwang khuga, aliu Rapiu Jesu Khrista jengsu pumtan kheng-e. Amen. Thonkiu-e, Assistant Pastor Tadon 1. Chiujiu tuhoi pachali chiujiu paniu tadkiu suibo leng aliu gu tiendon hai kakheng thiu mui thiukhai bibo leng jeng gasu tuhoira pachali ga aliu Choral Voice Tadon 1 khulam siniu kingcham ra kamlan khe, aliuniu pating tingkai masai wine. Jonsu khe Zion la, jonsu khe Zion la, jonsu khe Zion la, jonsu khe Zion la, sungkha thiulujiu, chalui thiusu khe, chalui niu thon khe, chawang bamsuangga, Zion ram wibo wangtang makga, chunwibo madu khe. Aliu jonsu khe, Zion lamse, Thiulujiu, chalui thiusu khe, chalui niu thon khe, chawang bamsuangga, Zion ram wibo wangtang makga, chunwibo madu khe. Chunwibo madu khe. Aliu jonsu khe, Zion lamse, Rapiu niu tingtheng majangjiu lungin cham bamle. Jonsu khe Zion lam, jonsu khe Zion lam, jonsu khe Zion lam, jonsu khe Zion lam. Chunga thiulujiu, chalui thiusu khe, chalui niu thon khe, chawang bamsuangga, Zion ram wibo wangtang makga, chunwibo madu khe. Khon charao kawibo, Aram Tudon One Choir lam sune, thinbui thiukhai bileng jeng gasu paliu riga tadi, chiujiu, lanlan ga tadi, chiujiu, wangdi thoikhai sanbo thiukhailo, kachiubo si akhulam sune, paopai khai-e. Pachali thiujiu tuhoi, introduction and presentation chiujiu, Jubilee Committee lam siniu tuhoira, wan tingkhaira kam mine, chiujiu, liu khulam siniu, pon khai chang-e. Wan katai bidi, rorong khai kamibo kumjiu, tuhoidi pon tingkhai na mine. Chiusai, chamchala chaluira dinra pon kanamboga khan bamjang wadi dinsuna hai, chiudi. Kating maidung kang, maksai wang kabam maidung kang, aliu maduiga, maloi khaina changam tadkiusai, wan kamshat jura jangniu, pasat pasat thiujiu aliu thiujiu kamkiura kam bambo-e, jangniu tuhoidi, katingmai, maksai wang kabammai, chasiamai, paliutu juling khaibo ngam kamkhaira jangniu, raiboga sikhai-e. Chiusai, rai kachangboga, kintanbo, hai paniu chalui kambo haise, damwi khai-e, chabonmaitu, chiubo luise, youth mileng kamkhai bi-e, sisaiga tuhoi chalui aliu, hymnal thiu theng kabamse, chamai sangnam, number 2 luise, paniudi kampad khaibo-e, pasumboga sai, bamdrai luang kadi jairing, Women Society mileng sai, awanjiu bamme, Jubilee tingmiktu, chiubo luise paniu kampad khaibo-e. Chiujiu, paniu haijiuga pon ngujiu pajang hajiu kamkhai bamladi aliu, wadi paleng, pikhaira hai, chiudi, pa hai kaga, kamkhai kabibo, padi aliu ruangga wangkhai bamme, katiubose, patu, mathiu ruangga, wa pikhaira hadi patu juling khaine chiubo-e, chiujiu pa hai bamga wangkhai sai wine, kintanbo. Pa hai ram rami-e, pa tuhoira tamai bammibo-e. Chiujiu society mileng, chabon mileng, palung thiujiu pa chalui kamkhaibo-e. Chalui madai kamkhai kamibo, maksai pa takiu khai bidi aliu wa pikhaira hai, chiudi, mathiu suangga paniu chalui kamkhai-e, chiubose juling khaibo-e. Paniu abiu sai, Lunglinbo, local pastor. Pastor baniu sai, Padiponbo. Tuhoidi present assistant pastor hung bambo-e, karaiga pastor hungkhai khao-e. Next, Matthew Sungbo. Padi karaiga pastor phungkhaibo-e. Haichiujiu pa takum pariara din bam naniu padi wang masai chakhang khailo. Wang maksai. Wang maksai. Pachaliga. Chaholinbo. Padi karaiga pastor phungkhaibo-e chiudi pa tuhoira Nagaland lam bammibo-e chiudi pa wang bamsai, pabam magam lei wangkhai sai wine. Chaholinbo. Pachaliga Lungsulabo. Lungsulabo. Pabam naga malai wangkhai sai wine Lungsulabo. Padi karaiga pastor phungkhai khao-e. Wang maksai pamling kha khangkhoi malung ye, chiu aliu wa kakam sai. Pamling kha khangkhoi khai malung ye. Pa wang maksai. Pachaliga Namkhelubo. Padi karai ga ram gu pastor phungkhai khao-e. Next, Khawangbo, para Lisuang ga tarai mibo-e, pamalen ga, kikhun mai khangkhat wang khokhailo. Pachalibo ga sai Alangbo, pawang maksai pamalen ga khangkhat wang khokhai si-e, khangkhat wanglo. Alangbo. Pachali ga sai, Ngilainang. Kaki kikhun mai khangkhat wang khokhailo. Ngilainang, padi karai ga pastor phungkhai khao-e. Pachali ga sai, Kiutanlubo. Kaki kikhun mai, pamana mai khangkhat wang khokhailo. Kiutanlubo. Padi karai ga pastor phungkhaibo-e. Pachalibo ga sai, kaluang ga, aram mi nam ga, tuhoira kating midi ha mine, chiujiu aliu nam ga ting kachangbo. Maipiu mirong ga ting kachang thiujiu chang ngampao. Pao mamsai chakhang kaise wine. Mo, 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 maksai pamling sa kamlo. Oi, kasale. Chang ngampao, chang ngampao. Pachalibo ga sai, Maningbuipe, maipui mirong ga ting kachangbo. Kitanpui. Wang maksai paki kikhun mai khangkhat wang khokhailo. Kating maina din som makjiu wangdi wang mak bamna si makge. Khangkhat wang khokhailo. Pachali ga sai Lungsuangbibo. Pachali ga sai, Puiramlung Pui. Puiramlung Pui, pachali ga. Wang maksai pamana mi khangkhat wang khoilo. Pikhai Tangsuimai. Puiramlung Pui sai, Khurangbo, Masinbuipiu. Masinbuipiu. Kampung lu bamra, pi paliu lin ngao khailo chiu lad-e. Aliu gu chapui hai pamai kum makge chiudi paliutu kating nai, maksai leader mirong ga khangkiang mi-e chiudu lingkhai ne chiu-e. Papao mi wang bamra wang, papao mi lun ngao khai mi-e. Pachalibo ga sai, Namsuangwibo, Nreng. Wang bam sa chasu khailo. Pachali ga sai, Kukhiabo, Rianglong. Kukhiabo, Rianglong, pawang maksai pamlin wang, pawang maksai mazai khai. Wa kakungbo makge chiudi, nthainai anamnamai, aliu chisingna-mai pabam katam tam lan lung marin mara kamimai, khailun si takao ta kamimai, nkhat me di nkhat me ma, nkhat wang di nkhat me ma katibo aruang ta kamang jang maniu, khan khailun si khai ju machap khaibo-e, chiu jangniu, din masuang makbijiu paliu wang kamak midi keng mine. Chiudi, ningsai, nuan session gara, aram ganiu chami pui thiu tad kamimai, maipui mainamai chami thiubo aram kikhun ganiu chami thiu katadmai, mai mathiu si, Wang kamakmai tuhoi wang mak bamdi din chari khailo. Nuan session gara chamipui thiu tad kami mai hina si, maduiga wang khailo chiusi dinkhailo chiujiu tuhoi tadkiu karabra haigasu mathang maning thiu thonkiu-e. Tingwang tu sedejiu milo, alungsen niu aruang lanlu, tingkum dejiu khang mazang kenwang, laki lam judi liadao lu. Agu lungse tu mangai la, pagu thoidam pa riakchak bam khe. Wanglan ra bocha kengga di, thoikhai dao wanglan nreng ku. Thainai de, kakhai rabo wangsi, mangmakbo hina piha mikhe. Chunchamjiu, benguangjiu chapkhe. Jubilee thoidam daobo thiukhe. Pagu lungse tu mangai la, pagu thoidam pa riakchak bam khe. Wanglan ra bocha kengga di, thoikhai lo wanglan nreng ku. Lungsamai tadroi mimaitu, aliu nai angduang lumang bamdi, phuibamme Rapiu bam gasuniu, naliu lungkinbo thiu milo. Pagu lungse tu mangai la, pagu thoidam pa riakchak bam khe. Wanglan ra bocha kengga di, thoikhai lo wanglan nreng ku. Thoikhai lo wanglan nreng ku. Thank you. Thank you de. Aliugu guest singer, Wanpara Kawibo, Tingwang tu thon kakiubo, lui thiu mawijiu thiukhai bibo leng jeng gasu paliga di thoikhai sanbo thiulo, Tingwang niu katibo chamdin dupai khalanne. Tuhoi aliu pachaliga tadkiu lan rabo sai scripture reading, sanbo charao kenra, haise Levit Nkaonri pastor, pakhulam chune chiujiu pawan wang tingkhai ra kamne, chiujiu paniu wangjiu pawan, chiujiu lukhai masai wine. Nthainai suan aliuniu phuicham rabo Bible bamniu sai, Tathoilui 37 gu 11. Tathoilui 37 gu 11. Psalm number 37 gu 11. Chiudi lung manonmai siniu kadih si daolune, khatdi agi-manaibo si wijiu daolu rabo-e. Kinkiu khailane. Chiudi lung manonmai siniu kadih si daolune, khatdi agi-manaibo si wijiu daolu rabo-e. Masanbo charao kinkiu khaiboga nkingkhai mai hina riga lipiu Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Thank you de, Pastor Levi. Chiujiu tuhoi pachali thiujiu Choral Voice chiujiu local choir khulam siniu kinglai na kamne, liuniu pating tingkai masai wine. Se kasibo aliuniu kabam kum chalui thainai ram, Bamrekluang local choir maidung kangniu chiujiu matai pahum kabam kumjiu kaben madu di din-e, didu para thiujiu chalui thiu wangboga matai pahum kabam kumjiu bamkamjiu lungra pachoi paroi aliu malum mai khatle kadibo se lungpad rabo lamga chalui masing khatdi thinmui thiukhai bileng jeng gasuniu paliu riga Rapiu Tingwang niu thoikhai sanjiu wanglan ringting gadi asuang thiu sisanjiu matai kumjiu paliu ringting di humjiu kalungbo ringting thiuraleng thoikhaibo thiumilo katiusi dinpad khai ye. Chiujiu tuhoira Pachali thiujiu aliu message haise aliu gu preacher khulam siniu point lukhaira kamne, chiujiu paniu point tingkhai chun. Jubilee cum Music Festival chiubo kumne. Kam wi-e. Hai music festival wadaodi Jubilee ga chalui achiu kam min kakhaibo ngaojiu makbo-e. Chiudi nkajiu aram tadun maramai, tingkum 72 san, mainiu wang choir kamjiu thainai men inspire kam ranbo, thainai men haise ngao khaijiu, alaodi alung nadai kalubo, achu kam mageng khaibo haise inspiration kadi ngaolu-e. Chiuniu thainai gu Jubilee wan hai, chabonmai, dechiu paleng jeng sa ralo, dechiu paleng jeng haise saku su ralo, saku lakge. Nelo chiusai tampao tampia mainiu wang choir kam, paleng gu uniform di ti muiran, paleng gu uniform di matching chiujiu choir kam kabambo hai Jubilee pajeng katanbo, paju kawibo haise ngaolu-e. Aliu kangmai, aram Bamrekluangmai, Tingwang cham, Tingwang gu thoidam su marang chari-e chiubo pachangjiu ngao pale. Thaisunra wang bei lakge, chamai wang lakge, paleng jeng kakhai lu ronna, wangtao arang kangkang khai rabo-e chiubo ira alung manang bambo-e maksai, maning bambo-e chiudi, chabam maruang mi makjiu, wangtao tingkhaibo, arrival nai, kawangbo nai ganiu thainai katang kali makhai. Chabam wadaodi maruang makge, wadaodi service haise nkhin bibo ngao pad makge. Chiuniu nakangmai, marang chari kabambo, Tingwang khuga mana chang manajiu, Tingwang tu nakangmai pao chang paojiu kabambo, nagu attendance ganiudi achu kamhu kakhaibo chun kuibo ngaosan-e. 2020 gu kum December 19 bonai tanao thairabo bambo-e. 17, 18, jengtung 17, 18, tingsajiu chakhao di gidaola, decoration di kamdaola. Chiujiu tent, tanao kathiubo loi misai pad tak ta raleng, mathen kilen khaibo hire kamlujiu, kam kakhaibo kidi tingsa ju mijiu pungtad lakjiu kawang mi. Chiujiu chahon kaba charuk tamang mibo sainiu akhang ramai thiusu lundai chiubo. Chiujiu agi ju mi decoration di kamdaola, chaki di thiudaola, tingsasa, tadi thiudaola, chami di thiudaola, chiu mibo-e. Chiudi 18 bonai chahon di tingsajiu rehearsal di kamdaola tabo-e. Chiudi 19 bonai nsuan padjiu tingcheng tingkawibo masan sikjiu lekhai bi mine. Sibo jeng maniu aliu kangmai siga Tingwang chu kapingmai, Tingwang kadin kapaomai, kamajengmai righteous man, kamajengmai lengra Tingwang niu wahina ake khai birabo-e chiubo gu Bible kam tathuikhai mine chiujiu aliu kangmai aliu chun mikhai tabo-e. Nthainai aram Bamrekluang Jubilee haidi service loi mi tini tingsa, service wang tini tingsa tami, service loi mi tini tingsa, service wang tini tingsa tami. Sichiubo Tingwang aliutu guide kakambo haitu protection, protector, Tingwang aliutu gukhai pa-e chiubo-e haitu. Nai pachangniu tingsa makra, nai pachangniu tathu dua makra. Sichiubo gu makbo-e. Pageng kabam bamboga pawan pawan ga. Siniu Israel mai tudi chamei tirabo katingga chamei pi-e. Tadui hamibo ga tadui pi-e. Situ protector chiubo-e. Sibo jengniu thainai aliu kangmai Tingwang aliutu mazang siak bamme. Bethel ga Jacob di kawang malun, pamang lam phana, nji kakabo lun, Bethel ga wanglujiu, ji kakabo lun, nchun pamang lam phana, tasuan ga mazadung pum khangbo ngao-e. Sibo jengniu, haibo bamga Tingwang bamsakge, haibo bamga Tingwang bamme chiujiu, pa situ maningtao rabo, katasibo, haichiujiu tukhun, padi thankhai diabo-e. Sibo jengniu aliu kam haiga thainai, Tingwang aliutu mazang bamme. Tingsa hai ni, lenglang ni, tingsa karabo niu aliu gu service loira chiudi khonla bammi bo thabo-e. Loi sulo, loi sulo chiu bambo thabo-e. Loijiu tingsa tu ni. Tingsa gu loilo, survey su wan wang dai kine, tingsa majalo, majalo chiujiu. Koi koi de tingsa rajiu parum ru khailujiu tingsa loi ni, aleu gu survey su loi ni, chiu bambo thainai me. Siniu haise miracle bo-e. Aleu gu history raone chiusai, haibo gu history, haise research kamjiu raopaine chiusai, haise Tingwang asuang kahabo thiujiu mazang khai mine chiurabo. Kaken maidung palu suang ha khai rabo. Siniu aleu kangmai Tingwang gu thoidam, achiujiu lungra aleu kangmai hoi kakingbo-e. Speaker gu kacham dinbi, gubi, gubi mine no, chiukhai ra mine. Hai, kasut lamibo-e. Haina husu rabo-e. Aram reng majan hucham, huchabo bam mak lu war kempa kulu. Hai, akhangmai, npao majan sibo si. Chiusai tathoi lui ga aleu gu Bible kakembo na kempa khai mine. Tathoi lui 77 ke 37. Ndanai, service loilu, nkhangjiu aleu kabambo guest house ga, cha kalumbo, lumdi lum, humdi hum, sibo cha kawibo, Pulunwang aleutu judao khaibe. Bamna khaite tarua thinwang, tarua telu, bamna khaite panjao tam, alui njao tam, chamai ge khailu, langlu pui khang kindi, machan madu rane, leikhat takhai, tawi, leine takhai dai, tawi, leisum takhai, tawi jiu chakuang kariam talu. Si talui ga, khaite talao si lang kalubo, maipui ponlu khang dai kine. Hai takhailo niu wan wi rabo-e, haira chawan sa mak rabo-e se. Niu talao si lang kalubo, tadai. Sibo sai, cha kahumbo, kalumbo, tadui, chachang, kalumbo Tingwang dai, sakhai dai. Lu jengkhaijiu, ajeng wang, jengwi, kagebo lamdi sima, zala kamai, man saikhai ne, niu aleutu host kakambo hai, sangmai chiubo niu aleutu mazang makge. Ana, achi, apuina, sichiujiu niu kamai, aleutu chakhuang thiukhai bi-e. Niu chara-e, chiudi aleu kawangmai, aleu jeng kawangbo, aleu chun kuibo, niu aleutu kakungbo, haichiujiu jengdin kadi thiukhai kabibo di, agu testimony i hai dinkhai-e. Siniu thaisun, haichiujiu iniu dinkhai bisai, kamajimai, righteous, maksai kamanunmai, haijiu padam ngao rabo-e, haijiu pa lu rabo jiu, lu rabo-e, chiubo lamga i dinkhai ni bamme. Righteous will inherit the land. Kamajimai, padi, pale, paniu ngao rabo, haijiu ngao rabo-e chiubo lamga i kingki, i thaisun niutu paokhai ni bamme. Siniu Tingwang aleutu padi, padi haijiu pibo-e. Padi, padi haijiu pi-e. Siniu padi, padi kapibo sai, the best worship, Tingwang tu kantabo, haijiu wi kathubo nde jiulo. Tingwang tu kantabo, wi kathubo haijiu sai, padi, padi ganiu Tingwang tu kantabo jiu wi thubo-e. Tingwang tu kakahombo, kantabo, Tingwang maning kakambo, padi, padi ganiu, param, param ganiu, haijiu kakambo jiu wi kathubo-e. Sibo jengmaniu Israel mai, Tingwang tu tara sai, Jesu Khrista wangma, Israel mai Tingwang tu tara sai, Jerusalem kanta kiga, wi lamphan nadi, country katang talan lungmidi, sijiu Jerusalem ga kantabo kiga wang-e. Palui kangmai, sijiu, maideng tu lukha lakge chiubo ma, maitu mazang ni makge chiubo ma, maitu pi thoidam lu ni makge chiubo makge. Chiudi palui kangmai, siga wangjiu Tingwang tu kanta sai, palui de, palui gu kadih tu chakhuang thiujiu, palui gu kadih tu tatak tajiu, Tingwang tu thonjiu sibo, Tingwang niu pi kakhaibo-e chiubo, palui kangmai, Tingwang tu, Tingwang gu blessing, Tingwang gu provision, haijiu palui kangmai chakhuang thiukhaibo sijiu. Siniu sibo de, Sibo kadih haise Tingwang gu gift kalen-e chiujiu paliu kangmai situ gomjiu, situ akejiu paliu kangmai lungbo-e. Chiudi akhoira aliu kangmai katanmai niu kadih gom kalubo kum, kahumainiu kadih gom kalubo kum, kakhoramai niu kadih gom kalubo kum, kala kawimainiu kadih gom kalubo kumme. Chiudi sijiu makbo-e. Chiudi kachamchangmai, kamajemainiu haise padih haise gombo-e. Siniu padih kadih haise dechiu akhoi dinnibo lo. Land kadih chiubo sijiu dechiu akhoi haise dinmibo lo. Siniu Israel mai gu act, Israel mai gu talung, zai ali tenwang mibo hinajiu aliu gu blessing gu bo-e sijiu. Aliu thoidam ngao rabo gu meng, pameng, aliu haise lutao rabo situ kamkhai kam mibo-e. Sibo jengniu akhoi aliu kangmainiu dinbo saira aliu gu thoidam, Tingwang niu aliutu pirabo khai mibo jiu lutang lurabo tu dinbo sijiu. Sijiu kadih tu ta mibo-e. Siniu Tingwang niu aliutu pikhai rabo. Kadih di lubui, rangkang di lubui, tasi di lubui, nju chaki chalu di lubui. Chi Tingwang niu aliutu pirabo khai mibo jiu lutao siak lurabo tu haise dinbo-e chiubo aliu kangmai si-e. Siniu kamajebo nai kamanuanbo haise kamajebo righteous, kamajemai haise chamai kahumaibo-e. Kamajemai hai chamai kahumai, katanmaibo-e. Chamai kamajemaijiu paky riang, pagu relative, papuina kakengmaibo-e. Niu haise accept kamla lubo-e. Alad hainiu kamai pathao makge chiu lubo-e. Aronna lubo-e. Apuina ha, achi akina ha, i maje bam, aleng tam, maina chu ngao majom bamlu, nijiu papuina keng-e chiulu, i haise hujiu dinpad ralo. Nijiu khontan gana, chamtan gana i haichiujiu dinpad ralo. Chiudi i hai apuina kakengmaibo-e. Delo chiusai Tingwang aliang liang kabam jeng mane. Siniu kamajemai hai papuina kakengmaibo-e. Pamalam maga, kamajemai, kamanuanmai, kanchangmai, haikumbo chamai dungtu, kaningchingmai, wise man, kakhoramai, kaningchingmai chiubo-e. Sijengniu aliu kangmai ningchingjiu lungra, khorajiu lungra, matinjiu lungra. Siniu Bible ga righteous man, kamajemai singbang kumbo-e, kamajemai nsuan timai mi kapadbo kumbo-e, kamajemai takkai, table ga tak chagan kakengbo kai kumbo-e, kamajemai ring matheng-e, kamajemai tathui lune, kamajemai chamainiu pachu riamkhaijiu chakhuang tangjiu lune, Bible ga kengcha keng bambo-e. Siniu thaisuan i chabonmai tu din makeng bi mine. Chabonmai leng tingnaga i din matan bikhai ni bamme. Maji, kamajebo su detu dinbo, aliu puipui magu Bible ngao kamak jengniu, Bible kentao lu kamak jengniu, paliu kangmai thinlung siak rabo, pagu inherit, paniu lu rabo, paniu lu rabo, lutao lu rabo, su aliu puipui mai din kakimbo. Kansiangbo, kansiang liang-e, kankeng singsang-e si. Kansiangbo, aliu namai, akhoi hai kachingcham, kachingcham dinpadjiu guangjiu-e, tadta mibo-e, sibo gu chakin ta mibo-e, sikumbo lad din talo. Aliu gu knowledge, America, USA, China, European lam khainiu din kapadbo professor macham, scientist macham, engineer macham, doctorate macham, situ maning madi, apui apui cham tu maning madi ma. Sijiu righteous makbo se. Sibo gu wisdom niu nang survive kam labo. Sibo gu tasi dilujiu nang wadaodi nang lung labo. Haijiu acham. I ping makbo se. America pu cham, America mai, wi lamphan, kalen bung katadmai, train kapad gui-o, chagan pui kapad gui-o, haichiujiu chagan tadkiu, sipu cham khoilujiu nang survive kam labo, lung labo. Chiudi nde chamna lungrabo, npui npa chamna lungrabo. Npui npa chamna nang genglu buibo, tanlu buibo. Sibo jengniu lakam-e, kansiang kaliangbo, kangkeng singsang-e. Aliu chabonmai, aliu namai, aliu pui pua bui mak mapua, aliu heke bui mak make, ami ngao ta bui mak mangao ta mi, ni kama nsiang makbo-e chiuse. Akham na ramai, takie pui lak kateu guna, palui ki din tao tana. Takie pui pui makai pui sira lalu, rakang kariu makai gana jun, chalu meng, tamu lu tumi, zao lu tumi, waga lu tumi. Sibo gu business, sibo hot gana lungjiu, nsiang lang mibo, nsiang ta mibo. Maipao namai, takie pui langlu kateubojiu, pagu VIP mess kumjiu chagengjiu teu. Zao langlujiu teu. Papui papui ma kadi teu. Papui papui mai padeu kasabo di sitana. Pui papui mai charen bambo di sitana. Wakhao pui, pawan kaphungbo, renpad tu wakhao puina, sibo sichu teu nijiu, sijiu julu tad mibo sai suilujiu. Sui wang mi. Pakami ga lang teu mi. Nsiang makbo. Sijiu kangkengbo sing makbo, sin bambo, marega, kachinboga, chapungga, chakhuniu bon kamibo tasing, dikpad kalabo sing sia. Sibo jengniu nang nao kabuibo, napui kabuibo, nang bidi rabo, njuwi rabo chu nao tangla, nkina tanglabo. Nang tasi competitive gu walabo. Nluniu bamdi nang kam tanglabo. Dekuma righteousness chiubojiu kaha jengniu. Siniu inheritance. Nang lung rabo-e, nang sichao rabo-e, chiujiu Tingwang chapeirun kadi pikhai bamda ngaolu makbo. Siniu kamjuboga, tan changtan bam tadi, khang atai ringga bam tadi, khang khat lu wangjiu first ngao rabo, second ngao rabo, third ngao rabo. Sijiu deni ngaolu makbo. Inchi khatnadi, suta khatnadi, kalang riang langbo nadi, first ngaolu mak ta tabo. Dekuma kangkengbo sing kamak jengniu, nsiang kamak jengniu sia. Kangkeng sing, ka nsiang mai, haijiu theu maksai dao lakbo-e. Kachingmai. Wangkisai namai chabam bi rabo. Atakum phui rabo. Chakin phui rabo. Haise akinmai, hai asuang chingmimai, hai apui kinmai, hai apao kinmai. Haise asuang teniuga takum ni chingmimai. Chahu khatdi asuang kachingmai wangsai chabam bi rabo. Papui kampuang machu dindu, pata pana lungmi machu dindu, asuang kachingmai, takum khatdi kachingmai wangsai chabam bi rabo. Bus gadi, taxi gadi, apao nang taolu, achi nang taolu, anai nang taolu chiu rabo. Nchang rabo, majeng rabo. Siga hai chap khai kami jengniu, chabam bi kami jengniu, haise maipao phung makbo. Chamlam phungbo se. Ngu journey gadi chamlam ngao sulan mibo. Ngu sumo gu ticket, bus gu ticket gadi nang chamlam kadi ngaolu mibo-e. Sichu inheritance bo-e. Nda kachingmai, tateng teng kiujiu, singbang, bi kiujiu, npui ki wang lakao khai mi. Npui ki lakao mina. Hai maipui wang khang suya. Tanpao niu wang khang suya. Kam tanang le. Bi tap la, kam tap la, kam tanang la bamlu ta, akhangmai, sichu ngaolujiu, pabang khe kiu khailu, papui khe kiu khailu, jiu pakbo lujiu tanpao niu, sikimai chu bi khajiu, npui karang kha khabo-e. Sikumbo chalui kamakbo, hamibo-e. Pumtan la bamdi pamju mi, phungtan la bamdi pamju mi. Npui ki maipui tasing thenphunglu, tadui thuakjiu pahen phunglujiu, tankhang la kao kiu mirabo manang kabambo. Taniang chu akhangmai, pani di thui nang la, zao di machan nang la, wangsulujiu paji gana, pharua punlujiu, kapui punlujiu, chaheng thinlujiu, mengjiu, gun masan siak khaibijiu, maipui, mansaijiu wangkhang. Akhang kawi, naothoi kawi niu bamlo, ringkam matheng niu bamlo. Kamjiu lunglo, chara hajiu lunglo nao, kamchara ju mine, thoikhai lu khang mi. Sibo thoiniu panao di wi, chara di ha, taten di ten wi, chiubo-e. Akhang mawanglo, madui machangam kamsune, nam machangam kamsune, pa kame kyga tatam thaolu taolu, biri sikri tazan taolu. Pahu ky di wang tana, madui ngam di kam tana, kachingmai paronna kulu paronna kam. Nam mawanglo, mai kasen senlu, chamai wang mak paronna kam. Sichiubo chakin thiudao labo-e. Sibo gu generation jiu tadmibo thiudao labo se. Sikumbo lad di di mak rabo. Amuan gadi pad mak rabo se. Haichiu bibo thaira. Haichiubo, chiubo di maning di maning ma. Amuan di di mak rabo sikumbo. Sijiu din ta achun len mi kalu chan din gujiu. Sijiu arei wang mibo. Compromise kam mibo. Kam jeibo chu lu, lusi ta mibo. Siniu ala kamai, sikum matha kam mak rabo-e. Matai phungra, kachingmai matai phungra ta, taseu phungra ta, chakhalun, khalun khonjiu, magui ki ta, tingsa, thainai kumjiu tingsa, mangga taolujiu kadun bam, kamaranmai, chalui kamakmai, agi kamakbo kum, marui kamakbo kum, kagen chin mak rabo kum, chaheng thinlujiu, chapai phe lam phanna, npui hang lam phanna, tasing kiak det lujiu wang, mangga kaliang khaibi, tao phak pha pata, mai hina lumlu-e. Kacham chamai khangkhat nam thiubo. Kamaranmai khangkhat mathiu magu lubo-e. Sibo gu lunlung chu righteousness chiubo Bible ga. Tingwang di thoikhai, chamai di thoikhai. Uyo, sibo nai, sipui hasai la sai rabo-e. Sibo nai, sipui hasai sai rabo-e. Siniu Jesu Khrista chamai sang mangiu chu mazang lu katadbo lun, maipui khangkhat niu area chiu lubo-e. Chamai sang mangiu chu kedi-e no maipui khangkhat niu. Panah chu kamatingbo pui. Palung kamatingbo pui, kahorabo pui. Chakha poina, tarua khuang poina, anah ta. Nang chu mareu ya, nang chu ruang tasai chareu ya, tha, haisi nang thinlu no. Papoi naniu chamai sang mangiu magu lubo-e. Chiusoniu righteous man bo sise, kamajeibo puibo se, kamatingbo pui. Sibo pui nahpui chu i ngao khai ne-e. Sibo pui nahpui ali history i sikhai ne-e. Sibo pui nahpui jiu, pakina jiu righteous man bo no. Papei lun kadibo sijiu. Aliu kinting ga sikumbo. Chamai phao lang mibo-e. Tarua khuang phung kidi, charuang ga lepad bei tana. Marui kachari machudi chadi lepad bei tana. Pagu rangkang bailu mai gu tu. Chasa di rangkang di lanping mibo khoi charuang ga. Siniu aliu gu righteousness is missing. Chiudi changam kadibo lune. Aronna achu mazang tamibo sijiu. Aronna achu mazang lu lung tamibo si. Majei maklu changam kadibo lune chiubojiu. Kamajeibo halu ni chiu changam kadibo lura. Si daola mibo. Akhangmai, tateng teng ku suya thainai ni. Chalu meng ku, maipui tasing phunglu wang tanadi, phunglu wang ma tadi ma, chabamda. Tasing phunglu wang na jeng mana, tasing pa kamajeibo, kamasenbo, maipui walujiu apa ga, haibo pa phungkhai ni, haibo pa renkhai ni ye, hai diwi ye, haibo sing i phungkhai ni ye. Chiujiu maipui pabang, pabang ren khoi lakjiu, bi bam, maipui mai ntao, akhangmai, ntao ting, renkha bai ma. Akumbo kam kemai, tateng ting, chaken ting, makie manbo chamai. Chara manbo. Chalu mengbo ta charei nuang mimibo sibo ting. Chiudi kamaranmai, akhangmai, anai yo, apui yo ka iniu nthen renkhai bine. Chiudi maipui kan chamchang maipui na si pei mamakbo. Nang die renra, nang charei bambo, charei bambo. I amani kalu pui-e, kalu pui-e pei mamakbo. Sudi su palabo. Maipui nchangbo-e. Chiudi kanchangbo chamai matan tan sulujiu maipui bang ren mijiu. Maipui tasing phunglu wang rabo ren mijiu. Pazao piang di sang wilu ma. Chike di teng wilu ma. Pakang mameng pasu rabo, pei pasu ya, tateng tan ta pasuge. paphui khoilu tadpad mi, paphui khoilu tadpad mi. Para jaodi sana lakjiu, chalujiu kadin kut kut khailujiu, ntao kamakjiu, taten ten rasui tadmi chiujiu-e. Sikumbo akhang mana namthubo. Sikumbo chalui kamak mainiu chari di wa lakbo. Sikumbo chalui kamak mainiu chara khum di marebo. Tingkai tingri kasabo di wang makbo. Sikumbo chamai, righteous man will inherit. Sikumbo chamainiu pagu kadih su gomrabo-e, pagu thoidam su gomrabo-e chiu-e Bible ga. Ndara, ira akin tingri pa makge chiudi, apaomai, apaomai, achu haichiujiu dinkhai diakge. Chalui kamakmai, tandi tanma. Kaladi sa, chiudi chalui kamakbo bambo. Npui kiga meijiu, sang chabin tadjiu, marui gana, npui kiganiu, pangao raomainiu, chahengniu bisai mi, changuniu chusai mi, pawang danglu tadmi, papum kaliang haidia, kasai pum npui kiga bam, apa ga bam, saoniu pawang rabo, khangkhat khuan rabo, khangkhat nambo pawang rabo ni. Haise saoniu khuan rabo se. Chari matan lura, kasai pum chun de chiu, manamjiu ramphan si chakhuan ngam lura. Pawang ramai di pi, chakhuan ramai di pi. Saoniu wang rabo, saoniu khuan rabo. Haise decide kam ra mina. Haise panai pao su rabo. Kampaobo tingga, chalui kamakmai. Iniu khuan rabo, kasai pum su iniu khuan rabo, nang wangsu, nang tadsu, nang wang haise kasai bamme, haise mine chiubo nang paosu, iniu khuan rabo. Chiu chalui kamakmai, chalad dinpad rabo chiu-e. Chalui kamakmainiu. Chiujiu wipujiu namlam pakhai mina. Para kaping jeng mina, kacharen jeng mina, pabi tanbi, pabi tanbi, namlam wang manabi, palung jeng bibi wang mi. Haiga kakhuanbojiu, pakapou debi, charenbi, debi, pingbi, kasainiu, kamlen rama, chari wadai rama, chiudi pangu kulujiu, mali phikpiujiu, chakhuanjiu kasai pumjiu, taokhuanjiu, mamang wi chiu-e. Sijiu pa, chamai sangsu, chari giping kamakbo jeng mana makbo. Pa haijiu katanbo jeng mana makbo. Chalui ma. Pa, ntao khuanjiu. Akhangmai, nammai, mengtangbo chu khuanjiu. Ping bamdi, pagu chabo, bo bam tadi, kapidai dia bam tadi, chari di, haichiujiu ntao khuanjiu bamme si. Sikumbojiu kahubo thalu-e. Sipuijiu kahubo mibo-e. Sipuijiu katanbo mibo-e. Siniu akhangmai. Haichiubo chamai. Haikumbo chamai. Thamaksai daolakbo-e. Maduimai. Maralammai tasing kamia, tatu kamia, namai salam tania. Chali kadibo chalangra, talira, pon talo, akhangmai pon, pon tadi phalana. Mobile thiulu, earpiece khailu, thin tadmi. Kachingmai khonla, kachingmai niu ponme. Alangniu chamai khangla, kachingmai niu tadui thuo. Sichiu daolakbo-e. Lungkhang ramai, lung matheng ramai, sichiu daolakbo-e. Siniu aliu kangmai, aliu gu inheritance, aliu gu thoidam, aliu gu rabo. Jamainiu lumi mibo-e. Sibo jengmaniu aliu namai, haijiu mati maksai sabo-e. Alad mani mao dulo, alad changsa hai dulo, nrei malai ramai aliu wijiu-e. Nrei malai i haichiubo aliu wine chiubo i maning hai makbo-e. Chiudi aliu wijiu-e. Nde gana aliu wibo. Paphi gana aliu wi ma, paben gana aliu wi ma, pabiang gana aliu wi ma, lipstick gana aliu wi ma, patham gana aliu wi-e. Npuimai, patham ku, patham tu chakhuang thiu rabo puimai. Israel mai Egypt ganiu tanpad rabo lun, tajai giakhai bam kalubo chu haise Israel mai-e, i kamshat mak rabo-e chiubo Tingwang siniu kamshat mak tabo. Siniu npuimai patham tu chakhuang thiusai, patham phung mathengjiu, patham wilu sai, haise npuimai-e, iniu sainam rabo-e, iniu pasai ga tad rabo-e, Iniu pachu pi nping charen makrabo-e chiubo, chamai kahubo, chamai pachu nkha ra wan mirabo no. Siniu npuimai patham kunglo, patham tu chakhuang talo chiu-e. Sibo gu protection ngao ra jengniu npuimai chu dinbo se. Npuimai na, npuimai haichiu tao kati rabo chu makge, nchu pi nwan ra, charen makra, nchu pi ji nping lu makra, nkha bei rabo, ngu sign bo-e chiubo sise. Siniu npuimai patham. Patham chu ntang tadi ping ra thaobo. Ngaosa mirabo pazai, ngaosa mirabo chiudi matin maksai dao lakbo-e. Siniu npuimai chu carefulness, matin rabo, matad rabo, chamlam pi madi, pi matan, pi masuk ju kami jengniu, npuimai haise kasabo lam tasiam khai maitu tinman kalabo pami mibo-e. Siniu haise tatham riang, khatdi npuimai haise patham kathengbo khat thuak pami se, chiujiubo. I panam dinla, pazan di dinla. Chiudi npuimai khat khat, ahoidi, patham, nda, haise paniang, ai pakap tu katangbo, patham kawibo, aliumai bambo-e. Sibo puijiu patham thuak pami sai, sijiu kaben lujiu, panjung ga kaben lujiu, nbai khai, nbai khai, ahoi katang di nbai khabo. Patham tu chakhuang tajiu, patham thuak pasai, pangao kamakra ngao makna, si kamakra si makna, si kapabra, patham si hoi lujiu, panjung ga kaben lujiu, achiujiu, npui lujiu, nbai mi mibo-e, patham tu ahoi di kaliang khai chiu. Npuimai gu glory, npuimai gu pangu kadibo. Wi, lamdi npuimai patham kathengbo ngao misai. Chahu di mami, suangdi pangu di pami mibo-e. Phuisi khai makbo ra ngao likbo ra alung tang makbo-e. Aiya, chiubo ai npao maidi. Npao mai kase mai chiu mak chiu saira among bi lo. Chiudi npao maidi 99.9 ma chiu. Pastor maidi wajiu aleng vote khai saira, nte ko, chiu rabo. Npuimai, chabonmai, aleng nao thao rabo, aleng nao thao raboga, aleng nao thao rabo pazai bambo. Nthai maipuimai nai maipaomai gu kasabo khat, tasi si da, chakang kam da, sijiu paliu gu choice mibo. Patha makse. Sibo miphui ganiu lungsaira sai rabo. Si chakhum ga tad rabo. Siniu officer kadi, IAS officer, MPSC officer, waga officer. Sibo sai, aleng di aleng wi. Papui papao di lung-e, pachi kanam di lung-e, sijiu di mak rabo, officer di mak rabo. Sibo gu priority four, five la phan rabo. Number one, righteous woman, kamajimai, kamatinmai, kanchangmai. Papui nchang chang ma, papao nchang chang ma, arasi nu arasi ma, aga nu aga ma, matin nu matin ma, papui papao su phui rai rabo, aleng su phuibo jiu. Aleng su paphuibo, patham sa di wadu ma, palun sa di wadu ma, nbu di wadu ma, chalui thasi ma di wadu ma, tasi si ma di wadu ma. Papui papao nchang dinsai, sibo nah chura luni, sichu aniang rabo, sichu masa rabo. Khang churu chini mane wan chape adiang kiang diang mani wadu ma. Tathan, charasi phai kateng kujiu kuali li madi wadu makbo se. Kanchang machu phai rabo. Simaijiu lung matheng ye. Simaijiu lasting ye. Wibo wara lasting makbo. Officer retirement ga paky gu family ha mi mibo. Chalujiu chakang kambo ting RCC ki thaikhai di si enjoy makbo se, ngi mi mibo si kijiu. Sijiu inheritance makbo. Inheritance paniu wangjiu padi, pagu lu rabo chiubora peaceful, agi manai. Mai hina di thon, wat tu wat zui zui. Alakam mai chari mibo ti tadui, manam jiga tadui kasabo jiu, sijiu malum khai dia maksu. Sijiu wi mana kade khai dia maksu. Chiudi tadui hamibo ga kacharibo ti. Chaga dui thuangjiu kasabo suang kammanbo habo. Ni kama, sijiu inheritance, sibo gu chunhut, sibo gu kamman tu dibo. Siniu tathan chari mijiu tadui jujun kawangbo, tathan tadui kasabo tu tathoi lui ga dinbo mama. Siniu aleng si kammanbo tu aleng lune ma. Sita mi. Aleng wi-e, maksai wi chiu-e, kala wi-e, oja-e. Chakam service le. Service sunna phui bui maksai cars mano, siang mibo thai. Sijiu aleng kam phui bui maksai. Siniu anao thoi rabo jiu. Kamatin mai. Kachang mai jiu thoi rabo. Sijiu i lukhai lujiu sai misai, anah chageng rabo ni. Anah padui wi rabo ni. Anah tu chakhuang thoi rabo. Anah leng i lukhai ja rabo. Agu inheritance, agu generation wi rabo. Agu chakin wi rabo. Azan, azan, azan tu chamai sijiu. Angu gana, anah ma tu chamai kung malung rabo. I changa sai, i kajit sai, i nchang maksai, maitu khantia ga lu sai, anah tu di thindin ban rabo. Sibo tama, sibo kimai ma. Sichiujiu chamai kaga mirabo-e. Siniu aleng kangmai faithful wife, tathoi lui ga, kadincham sinra kaga, maipui. Nji makdi palung nang ma, maradi pangam tu saobi ma. Pakina di panah madi pangam kangga man chunwi. Maipui gu sacrifice, maipui wat, sikumbo pui tu phui rabo. Siniu aleng kangmai, sikumbo pui, daokulubo pirun. Sijiu aleng gu inheritance. Aleng gu kadihbi katubo sijiu. Nde acre acre hatadi, mphulu, madunglu, tasalu hatadi, papoi niu mathen ki thulu tadi, chunwi tang siakbo ki, nuijiu kha kha tu kiapjiu kamamjiu. Siniu tathoi lui aleng kangmai, righteousness and peace. Agi-manaibo nai, kancham changbo, wang kha kha tu kamam mine, chiu. Kamajeng kalungmai agi-manai lungne, chiubo sijiu. Rakang thinlu wang, chamei thinlu wang, dan phui ma ma dan su mana chalung pom mi. Marui paphi pom di, nde lam gu gu ring tana. Tak, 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 kalu. Kare mei mei kare wang wang khalu jiu, tailu jiu. Sijiu kamam mibo ma, ki kam kam ma sijiu. Sisuang chari katanbo habo-e, sijiu chari mibo-e. Akina wangna chuping, anao wangna chuping. Anah wang suya, chawan mina, tamai mina, anah je wang suya, kei, wan min ji wangna chu ruya, wang mi kei. Je mi, ji wangna chu, bom su kha. Kha kha chu mai ping kikhun gana. Kikhun gana kha kha chu mareng la. Cheng cheng pheng wa chura, sura bu kum, ti cha lungdao la-e. Wangri mine, nde lamlo, nchun tao khonbo-e, nang wang ma lung chara-e, nleng ta chagan haichiu kadeng khai mi, nang nde lam bambo, wangsu, azam ya, ntao khon bam mibo khonna, wibo nao lam celebration nibo, chingi bo. Apui achu kung tangsa-e, apui achu kung tangsa-e. Wangri wa tadi, wangji wa tadi, chalui kawi mibo sijiu. 87 bo kum, Liangchi ga Nagaland Manipur Joint Association kamme. Sijiu 87, 88 ya. 87. 87. Sigi achu LB Khurga suira azan kaibo. Ina na thubo. 87 re idi na kha. Siudi re idi akhang wi. Chalung sum ma di. Masen sat majut majut jut thina ya. Sibo khuangjiu makai. Rakang makai rabo. Chiu sibo siga tare jiniu pen lura, pen di lura bo, chiu rakang pilo. Rakang makai mangiu pibo, apui. Rakang makai mangiu ke achu pibo. Luisun khuang lulu, pen lulu, pen jiu tang ni paphan. Apui khuga i tang ni paphan di wang daibo. Apui tha, achuna na kang makai ni kupi, agu chaliu khuang di luluna, agu pen di lulune, kang ni paphan tang, haijiu ni kam malibo-e, chiujiu thin wang daibo-e. Sibo nai, sibo nai kaniu apui achu trust kam sulenbo, achu malum sulen mibo. Are, ana haibo chang chang ma, nang haichiubo matin matin ma, nang ra matin ju-e. Nang hai walu talu di suibo-e da, nang Tingwang tadi i rumchu maning wang makbo-e. Nangniu chiu hai Tingwang dailo jiu. Sibo nai kaniu 87 bo kum LBA choir kamlujiu Liangchi tadrabo nai kaniu apui achu malum tadmibo. Sibo nai kaniu i di apui khuga changa dao langbo. Sibo nai kaniu i marui, marui bung aga tadpingbo. Nde kama, i chaliang ju mara manang-e. Chiudi righteousness achu pe mi-e. Righteousness achu niatao mi-e. Apui achu thon sulo mi. Chiusai i si changa dao lang misu. Sai ni sai, ring ni ring, tad tad rala tadsu. Tadmi zan-ia. Nthai maipui mai, maipui mai panah masu di. Nbang hulu tadsu, nang dela tadra. Taniang tadra ma, kamai tadra ma. Sichiubo gu chalad. Dinpad mi tiniu zan bo gu maipui maipui di thoibam ma, chiu dao labo-e. Siniu alad kangmai Joseph wang Egypt maidung ga lung-e. Pa kalungbo jiu Goshen chiubo kadih, kadih zan Goshen. Egypt ga chara phungwang-e, chiudang Goshen ga chara phungwang makbo. Praise the Lord. Situ inheritance chiubo-e. Nang lungrabo ga lungrabo-e. Tingwang wadaodi tadui, katad kasa, chakha chamai, chamai kawi, kachamchang, nkina rabo, npui pa rabo, nkiriang rabo, npao rabo, nai rabo, kawibo hami lakge chiu-e. Siniu alad kangmai, majijiu lungra, nchangjiu lungra, Tingwang niu pijiu thoikhaijiu, Tingwang keng kadibo thiulu khe jiu dinkhai, tusu kam chara. Nthainai aliu chalad dinwangboga aliugu speaker ram makhon thiujiu kasia i mintao kalubo. Nthainai min aliuniu dinsai ram rengga Platinum Jubilee wangjiu katiu kasang de pajat pajat kamkhai bi tiu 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 mui sui khanne irase. Paliu khulam ni sa nthainai min, ai i kakira dinna hairan cham di din wangne chiudi. Aram Bamrekluang phumling ga Platinum Jubilee wangjiu katiu pi, katao pibi tao tao tao. Mui sui khanna, tiu dinrabo jaiga keng padle, tiubo chiubo talubo chiubo. Chiusai sisuangra, thainai miram rega Platinum Jubilee wangde, wang kasiang siang siang sia khai mine. Chiupiu lamne. Chiu point da, haiga khat khat tu kam kam marabo thiujiu dinkhai lale haisi, maning mao khat lo liu speaker piudi. Thainai min gu pagu chalad chalui din wangga. Kariang, kating lad, Bible base kathiubo pakhiangna pa thainai gu din wangjiu inheritance, ainiu dao karabo dam, haidi haichiubo-e kathiudi palung pakhiang lanpad dinna, din mawi mibo-e, haisi makumjiu palad tu dinboga study thiu malengra kamwine, chiu bam mane, aliu mai hina chiujiu thainai wang bamra aliu sanwi maine, palad lui dinkhaiboga wa paramba kasubo wa maning kasuibo kengna pakeng kawibo dung dinkhai kam mine. Chiujiu pariga nambai niu dinkhai kanibora Tingwang niu thoikhai sanjiu pagu ministry ga bamsulo, haichiujiu pa papum pajai, pagu makum ningting dadi Tingwang niu thinpiu san khaijiu, wibi bijiu, tinlubo thiusulo, pangam kamga katibo si kanambo lad thiujiu dinpai khai sigasuniu, wang kabammai mathiu riga di Rapiu niu thoikhaijiu, palad lui kingkhailu kumjiu aliu, chiulu majailuboga aliu ringtingga di thainai Jubilee dao kalubo kumjiu, Jubilee gu word, blessing, di atu kumbo gu ladlui chiu kalubo gu lungpadbo gasu majaijiu lungsubo gasuniu, Tingwang thoidam dao sanjiu, Tingwang kin kam madijiu, ting kadi bam then chiujiu pala wanglan mak then Arapiu, haichiujiu lungbo ringting thiu kamlura Tingwang niu thoikhaibo, thoikhai kasanbo thiumilo kachiubo di, kanam ga dinpad khai chiujiu tuhoira aliu mathak kiu lan raleng jeng gasuniu closing hymn haise Christian Madui Lui 427 chiujiu kisa B beating 4/4. Haibo lui haise mathiu suchap lu thiune, thiulu saira chiujiu aliuniu kakheng thiu karabo kengdin thainai di aliu Tingwang lan ra bamkhai-e, chawan gu madui chiujiu Tingwang thiu lan ra pakhiang ga tadi Tingwang nang kha khaira, katiu tadi prayer point pageng kabambo kakiu din delo ning kataobo aliuniu khengtao chiujiu aliu sigasuniu chiu thiulu sai mathiu khon khat thiujiu mass spoken prayer haise bamne, chiulu sai kanamga, Reverend Widabo, UBC pastor paniu chiujiu kanambo munkum rathoi haise ra lukhaine chalui Christian Madui Lui 427 haise ngaolu san thiu. Jubilee hymn number 7. Aliu mai hina aliu khon padjiu mathiu kakheng thia bamkhe, mathiu khengkhe. Hallelujah. Tinggen ga bambo aliu Rapiu Tingwang, nagu kakungbo, aliutu rankhaibo piu Khrista Jesu, nangniu rankhai mibo lungsa khaibo gu lungsiat, khatdi hiupuina masanbo Rawang, pawan machang nangniu aliutu malong khaibo si, namai aliu mathiu khuga tuhoidi tingtheng jeng pibam khaijiu, aliutu pijiu chunwi chunwijiu haibo bam gasu pitadpad khailo. Jesu zan ga sing-e. Amen. Extra si. Bro.